Iti pa nagtultuloy ti selebrasyon ti Regional Cooperative Month. Napadayawan nagiti kooperatiba iti Rehiyon Cordillera ang nagturpos ken si magpatinangat nga to a kategorya. Manipod iti micro cooperative category, agingga ti large cooperative category. 20 a micro cooperatives category ti naglepas, ken nagbalin nga small cooperative category. Idintok 14 met ti nabigbig nga small cooperative, ang nagbalin ang medium category, ken 5 a medium cooperative tingimmato ti large cooperative category. Inpeteng ni Yusek Alexander Raquepo ngad addapay apapigsaen dati suportada kadagiti small category cooperatives. The best way to help them is through our Co-op Kapatid program where billionaire co-ops are going to adopt them. Second would be hope that our budget for 2026 gets approved and we have allocated some financial assistance for micro and small co-ops so that they can have a subsidy on their capital requirements. Napadayawan kinabigbig pay dagiti 14 a billionaire cooperatives iti Rehiyon Cordillera ken ti Benguet State University and Community Multipurpose Cooperative ti nagpwesto ito muna itaatawen. Our co-op is the financial services which is on loans, but we have a variety of services towards our members. The most important thing is the satisfaction of our members, and we are to provide their priority needs because their financial security is our priority. Dapulok ket innem a kooperatiba met tinik kanti farm inputs ken farm machineries manipo Department of Agrarian Reform a maysa kadagiti partner national agencies ti Cooperative Development Authority. Nakurang 11 million pesos ti balor dagiti naiwaras iti babaen ti Agrarian Reform Fund kas suporta kadagiti kooperatiba. Dakkel di maitulong na ma'am ta. Siyempre, no di arkila dakkel unay di ta no iruar mi ijay ay rumor kami ijay kandon tayong kami mangalati kwa kasapulan ay ket 3,000 ko nam ijay ngam tatan ta adda di ay ket dakkel ti pagyamanan ni. Agsipod ta di ay naited nga truck ison ti usaran mi kan nga arkila ta siyempre idi awan pa di ay truck ay ket agarkila kami uray basit lang arkilaan mi di ay ko tapno mai maisangpet di ay kasapulan mi ken makaala kami meti kasapulan mi May deliver as sir. wen idi tapno maka i-deliver kami ti kas pagarigan no bagas no itlog ko man mausar di ay ma'am. Nya ti pangidal-delivery nyo naging product nyo, sir? Ito San Emilio ma'am kin ito'y bandan iti Tubo. Nagyaman ti Cooperative Development Authority ti dakkel at tulong dagiti LGUs, national agencies, pakairamanan ti Kongreso iti panakapasaya at dagiti kooperatiba. We would like to strengthen that further. Continuous partnership with the local government units, government line agencies, and Congress. Because right now we have a bill filed in Congress to amend the Philippine Cooperative Code. And the help of the Congress would be very crucial and important on this respect. Pasigurado met ni Attorney Jinel Shares aning ibagi kada Kong JB Bernos, ken Ching Bernos, iti agtutuloy a suporta kadagiti programa amang pasayaat kadagiti kooperatiba. Iti Rehiyon Cordillera agdagop ti nasurok sa nga ribon dagiti registered cooperatives. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.